Ok, ¿qué tal a todos? Mi nombre es Sander Boss y en esta ocasión les traigo un unboxing de un teclado. Mi teclado lo voy a poner a un costado porque ya no sirve, ¿no? También tenía sus fallitas y se aplastaban algunas teclas solas, ¿no? Aquí tenemos el teclado RK71, auspiciado por la Yoshi Army. El canal de Facebook estará acá para si quieres sigan, ¿no? Así que vamos acá, teclado. El teclado es como les explico, es un teclado mecánico con switches azules. Tiene unos imanes para poder alzarles más. Ahí tienes los switches azules para cuando se te dañe uno puedes cambiarlo. Tenemos el teclado, el mouse y también lo que es el cable USB. Y esa cosita que es para sacar las keep caps, ¿sabes qué son? La verdad es mi primer teclado mecánico, así que disculpen si algunas cosas yo no sé, pues ahí se van a dejar pasar, ¿no? Quitamos la caja porque nos va a estorbar y comenzamos con lo que es el mouse. Quitamos su envoltorio o la fundita en la que viene. Este es el mouse. Sus botoncitos son chéveres, o sea, son suavitos. Tiene botoncitos a los costados para cualquier uso, cualquier función, adelantar o retroceder página o en un juego poner una tecla específica. Aquí tenemos lo que es teclado. Se escucha chévere. La verdad no pude poner el sonido porque estuve escuchando música y el sonido del video tuve que eliminarlo. Tenemos lo que es el cable USB que ha conectado del CPU al teclado y del teclado al CPU, como quieran, ¿no? La entrada del teclado es tipo C. Me parece bien porque ahorita ya todo está usando tipo C y me agrada. Vamos a ver cómo se ilumina el tecladito porque RGB, ¿no? Chévere. Tiene algunos botoncitos de ahí. Miren cómo se ilumina. Arco iris nomás. RGB para más FPS. No, mentira, eso es muy falso. Ese es falso. El RGB para más FPS. Pero solo lo decimos por joder, ¿no? Colocamos lo que es el mouse. Conectamos. También es de RGB. Abajo del scroll tenemos lo que es unos dos botones, los cuales nos permite lo que es variar el DPI del ratón o del mouse, como quieran decirlo ustedes. Cada color que cambia es un DPI diferente. Así que creo que ese es el último color del DPI, es el morado. De ahí vamos bajando hasta, creo que se quedó el mío en rojo, se quedó porque no uso tan alto el DPI. Así que eso es todo, ¿no? Me di cuenta que tenía como unas pegatinitas en lo que son no sé si son los protectores para que no se raspe o para que deslice mejor, pero tiene unas como viene a cubierto, ¿no? Y me di cuenta porque comparado con el mouse que tenía al lado, pues como que se atoraba, se trancaba y raspaba un poquito, pero ahora mira cómo vuela. fino quedó el mouse. Se siente también cuando tú le mueves el mouse que se tranca por ahí. Ahí comparé los dos y dije, está bien, dije, está mejor. Ahora vamos con lo que es el teclado, con la función FN y otra tecla más, ¿no? El Home o el End. El Home funcionaba para que es cambiar el estilo de lo que es, de cómo ilumina el RGB en tu teclado. Y lo que es el FN End, o sea, la tecla FN más la tecla End, se usaba para lo que es cambiar el color. También había para loguear por medio de Bluetooth, con lo que es FN más la Q, W o E o la R. Creo que en esos 3 slots o 5 slots que tú tienes puedes loguear ahí tus 5 dispositivos USB. Con una tecla FN más la A se cambiaba para modo Windows, y con la tecla FN más la S se cambiaba lo que es la tecla para lo que es Mac. También tienes la función o la opción de bloquear lo que es de la tecla Windows para cuando estás en un juego y aplastas la tecla Windows no te salga del juego, porque a veces en algunas teamfights o mechas o como quieras llamarlo tú, en los momentos importantes, como te pones nervioso y de aplastar algunas teclas de más, a veces aplasta lo que es la tecla Windows, y también viene la opción de bloquear esa tecla. También bloquear la tecla F4 también viene, no sé cómo eso, pero en el driver del teclado ahí te explica más o menos cómo tiene que ser. En el driver también hay como cambiar cada tecla tiene ¿cómo se puede decir? Se puede cambiar de cada color, y también hay como poner macros en ese driver.
La verdad yo nunca he usado macros, así que no es muy importante para mí. Y eso sería todo el video. Espero que les haya gustado. Denle like, comenten, compartan. Y nos vemos en un siguiente video. Adiós.